has been released. The report's developed a hydraulic model of the pipelines, the long outfall and the bypass system, allowing sewage to skip extra treatment. Tobias McIntosh reports. It's found air can become trapped in the wastewater bypass, causing possible disruptions to flow, pushing it backwards and flooding the plant. Mayor Andrew Little says the situation's unacceptable and the findings are a key input into wider investigations. The report supplements a separate Crown investigation into the failure. Meanwhile, Auckland's Watercare is confident there won't be another sewage spill malfunction from the Warkworth pump station, ruining oyster farmers' stocks. In October, more than 1,000 cubic metres of sewage overflowed from the station into the Mahurangi River. Watercare since given those impacted $2.75 million in compensation. Chief Operations Officer Mark Bourne says they've already implemented lots of improvements. We've continued to very closely monitor the operation of this pump station since then, and we're confident now that it's operating exactly as we would expect it to. Internal communication at Fire and Emergency shows how unrealistic officials consider union demands. Newstalk ZB has seen correspondence at FENZ showing its latest pay offer represented a 6.2% pay rise at a cost of almost $33 million. It was declined, with the Professional Firefighters Union's proposal costed at $120 million, dubbed unrealistic by Fire and Emergency. As firefighters went on strike today, union spokesperson Wattie Watson says negotiations need to deal with more than just wages. We have put up all sorts of different machinations and ways of dealing with some of the big ticket issues. They haven't been acceptable. So we now need FENZ to come back to the table with a revised offer. That's news. In sport, a rare opportunity awaits the White Ferns cricketers today. The third match of their 2020 series against South Africa is at Eden Park's main ground, where the Ferns have played just 3 times in the past 20 years. Veteran batter Susie Bates reckons she played in all 3. 50 over World Cup, where we played that game against England, and the crowd really got into a close game. And being a New Zealander and being a rugby fan, it's got a lot of history about this stadium, and to get to go out there and play, and especially in a double header, we love it. Kiwi tennis ace Lulu Soons crashed out of the multi-million-dollar Miami Open to continue her miserable run in WTA main draw matches so far this season. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Taslima Everton. Amo.
In
mai I say eu sua tu fa eu se sua vai Aulo ta oto ma e tilo iai E wa e se e ti solo Ai na e alua tu lea e se ainga Olo o fai se lo tu ai fai e se tau saminga Wa e mole manaba na o si toia ina Le lale ua mate lai Ina Foi myself falinga Myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Pe te fia o aku Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Taua awea Oi ma filio le whai te au O whai ma whaia o ngā wami O ngā le tatau Wa pule o le au moe Ma lofia ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai myself falinga Myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Ta o le vavea o Anu o le vao ua vava o O lo upito ie tonga wha o Ma ato ata oto i fo O wae pupula male i le po atoa O fiwo lo tina i lo wha aso o moa O lo fia vi ia ma lo fia i loa Ai ino sia ai lo uingo Myself falinga, myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa, e te leiloa Mana tole tawalanga no Atu saina Ise apa hela pi O se pisu pasili O se masike ke mai fiti O sina sapa sui O ni tamato maniti Afai lava uatonu ilo fina ngalo Tapa aipo Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Sauia la ia malolo tatele Fia mai atatape Se yo pese atu ile ea Se yo pese atu ile ea Radio Samoa.
Radio Samoa. Kasilima Ivokuru Amo. Le temelo le wansi le radio Samoa le riva hangola so le se anti se fulu malaiva minuto tene le tula e lua ori se fa fianga sui fe filoie pe ona tala toilet tanto maftanga ile de ya woli matango fiola so for raile de ya so lua se fulu le riva si do mati lua fe lua se fulu maleono ma lo le faiva ma lo le tawantai ma lo foi lo sai tutu ngal wenga pe ona ngapati ai lo to pa ia malo to malu ja meile wat tai on le la si uli meile di vai ngore Aoauli vi le lo fo le tua wa tanto Aouli le fai ngole di vai so ilona lofa malona le lei a fai fe ona ia fe ni si tanto to ainga wo mai masani ele vala pa ia le tua le mai le malanga le maliu le oti to mai si antu la ngole tua pa ia tu lona afa ma fana e o tanto loto ma nganga ina ia maua le to fi mali ile dei foi vai tau ia ele ia se si tanto te leo ia e tulanga o fa no noanga pe o mai le vala o le tua ia ai malole o sai tutu maga wenga pe o ngapati ai lo to pa ia malo o to malu ele ngati tono lu sila e fa pe fo ia tru e mau o lo o mau mai le tanto tua ile dei vai ngole Aoauli e va talvant fo ilo tanto tru I Samoa e lungo le tanto wala leo o le tasi o no tasi ma le tasi fa mo o lo o fa fonga mai le to tele o pa ia ma le malu o si o tanto tru ele ngati leo lungo le tanto wala leo tasi lima I tolu a mo lungo le Facebook ma le YouTube e antoi fo ila ma le tanto tune in app e te moa e lunga o au polka la me fui lunga o telefone ya fui nei alwa lunga ina na download ai la ia le tune in app e ona fa fonga ila ia le tanto wa tutua pe la volante fa longo ile tanto wa fo ile ngol me e lunga le fa mo ia pe fa longo le tanto tune in app fa nga ia la wa fo ia la bluetooth fa la ila la awolo ta vale ia po lau si pika fo ile fale ia nga e on a leo o ia fa ia nga wenga ia o le fantu mai nga tausi ia nga pa o ko la vora le ki o ko ia po lungo vo lau tili ma talvan tu le vai ngola wo ma no ala nga we ma no le fa ile favor moli le fa ma lo mo le fa tai ile telenga ia ti ti e pio ile to ma tanga mai le down le la si eu live for stimulating ma want to le tanto ma tai le vai ngola Aoauli si eu live ile to life fa una to lunga le programma la Aoauli ma Fofogamua tasi mai le fionga ia le to se vemo le programma o le nganga I fo o faiva o te loe to te le tanto wale vana tanto fa tali le tulanga pe o le iai ia le lawina le o le unga o le fam sinonga le fam sinonga le ai o fiai le fionga le li palmia ia la unia le mali toa e va pe fo ia le li malu o le malo li o fa tau malama ia anto ai fo ila male sa vea ma fai pule ia ma minister lango le fainga malo o tu le yantu o le fa tu le tu sa mo tasi le fionga ia fe pule ai ia anto ai la male unga li ia si vai ma le li o sam ia ma le tamaita ia Lise Schmidt ia le po male le tu langa pe o le tolo po ina mo tanto wa fa sidonga le ia tolo po mai anga I le so Peita ila o le tulai tasi la Aoauli anane. O le na toe au mai ai fo isi whingalo le tamaita I whamasino I le fionga ia talasa. O lo o tāna sanga mai ai. Ia toi tu wantu se isi vai aso. Ma o le vai aso fau. Ia o le whapele o na tō lau ina I loa. Le unga o le whamasinonga. I le aso wharai le aso luas fulumare fitu. O le masina o mati lua fe luas fulumare ono. Ia antono I le maitau mai ala tātou tru te le avisi liu nai tino fo moe va pena fu ia uia. E ba tu ala matau pulere. Na lua ia moli mau. A I la tau ia sa moli mau. Ona whapea lola ia lea. Ona tau fia le wha wawina moli mau. Ioi. Ai tu wantu ma moli mau tustusia. Ma tu wantu ile wha amsino. Ia.
Ona tu mai leo le vanoa ilo ia I tu e lua. O le tu tangi ia ma le tu te tefo. Ina ia tu antu waini o la tu whirangalo mulimuli. Ia o lena tu mai ila ia leo le taimi le da tu sanga wa tuana. Ia tu pita. Ia sa to e fa tu waifo. Ona o le sa ia fo talo sanga. E toi tu wantu se teng. E fa uma mai tonu ia tu singana. Ia po o whirangalo mulimuli o ali ima to mai ta ilo ia. Le fina wina la mata upulea. Ona tolo po ma yele o le da mata upu ma le tola la wina o le unga o le wha msidonga. I le masina o Februari o le tausanga le rei. Ya, a tonu aiwa ngalo ya ante oi. Ya, o le mea la nan tati ma yele mata upu le tausanga na seim vai ante rei. E o ma yele tausanga le rei. Peita. Ina ua o ane le aso e tola la wina i le unga mua. Ya, ai e wha alia lo le fina ngalo le fionga le tamaita I a wha masino ya antalasa. E toi tu wantu se isi a vanoa, se I toi wha mai a le yaila na ngā ruenga o lo fia ngai maia. Le nāla sa toi tolo pō mai yailoa le I le masina o Februari, a ngā I le masina ne I o mati. E a le la na tau nu u mai yai pe, to ai tau nu u mai yai le tātou wha moe le so pita. E o le na fofonga yai a le manu le tunu o le sa a wai tuai fo. I o I le wha msidonga I le so, e o lewa toi tano sanga mai le fionga le tomai tai loia. Ina ia toi tu wantu sa isi vai aso. Ia e o antu iai. Ia ua mai ona ta pena le lei. Ia lana wha I unga e winga I le nei ia wha msidonga. Ia o le tulanga la le da. Mo lau si la fia. Ia o te lo to te lo tato. O le na wha tantali malawa. Ia po le ale tulanga o le au o te le wha msidonga le ri. Paula na o le mele wa o mai le tato ofisa ia ua toi tolo po ina le tato la wina o le unga se ia o le so for raile o le vai so fo ia onisi vai nga uma po ni manatu po le ama le ala va ia o le mena ia e pule antanga yelo na ia fidanga lo fa alia ai o le unga ia le fa amsidonga ua na o le fionga le tomaita I fa amsino o lo o ia te ia le ato anga lea o le fa unga o le wha msidong. Ele mawhaila o na whawhatu wifoni o tātou manantu mani o tātou whirangalo mwhapea. O le mela lea le ua kupu. Ioi, o le mafua anga lea. Oi, ele ise me whapenga. Le sao noa pe le ma le mai e le vionga le tamai tai whamasino. Ia longa winga ele a mga ia me ia kako ke pisa o antu i tua. Ia langa e leo tono le whamsidonga le ka ke pisa I o kua. Ia ai talo soifua I le lofo le tua. O le amo pele malo si wa o le si le vaenga na sao no I le fionga to vai tai whamasino. I lana talo sanga muli le na tolo po mai le unga le lawina le unga le whamasidonga. I le so na ia sao no ai e whapea. Ia o tau te talo mai fo I moa. Ia e te tau ona tātou I loa masi le fia. E leo sa ngā ruenga whaingofi. Le ilo ina o whinaunga I tū umai lua o na whaile e ia o lana whai unga e tusa ai ma mea umaia o atu I ona lua. E alona wingala e mo mia fo le fionga le tomai tai whamasino a tātou tālo sanga ina ia maua I pēle malosi e wha wawaile ngā ruenga a wālawa ia le tautuaina olo tātou taro. Ja, o se tasina vaenga ma o le aka ko fa ka kalifo ila le dava is fo le lofa malanga le le tua ia po le ale tulanga o le o tuaile la wina o le unga o le tato fa msidonga lea ja o le so e pe ona lausi la fia o le aso lona tolu le ding talu ona fa wa wina le fa moe o le Polyfest I lona tausanga lona lima se fulu ma le tasi le ding e pe ona tato yai ja, maar de toeval tausanga se invai atuni. Lima se fulu tausanga. Talu o na whaatinoina. Ia le Polyfest I tono Rusila, ma o se wha moe tele. Le sa wha toru wina le da tausanga wa tuana iatu. Pau tai la o tausanga nei, o leu te vai atu. O le ai feo lolo na ia, o ngai o lo o tau vā foi I an tātou wha fianga. Ai me se lewa I lunga o le stage le an tātou Samoa. O le te milale nei, o le wafia, o le wa te alelua, o le wa wha fia, pe a wha peana o le on time I le tātou polokalam. O le wa wha fia pe o te tau o le wha fia, ia le kolisi maualunga a Papakura. Ioi, a le o Papakura, a whaio le umile titi o lona winga Aoauli College. O le wha fia fianga muli na o le so, Papakura hai.
ya ona tolu ngai le whainga lotu e le toi lusful miru te ling tula e tolu i le Aoauli nei. Ia, te le levala ina pisi ia le whai ungola vei aso wa o le astona i levala antawia o le aso lea i whai ai le tātou launga tongi ia mai loa i fo i po ai lea o le a tūlanga momua, tūlanga lua ia pe tūlanga tolu fo ia i tauwanga ia mana tua fo i la mea whapengi e le a sa se whaiva ma se mau e le misi fo i se tausanga mani whira ngalo whaalia ia o le tūlanga le dāla tū ia ta atia lava ia o ngā tas ia e mese lava komiti whaafoe o lo o la tū wha tau taina ia le tūlanga foe peo le ia le tau mwhainga a alo matama whanau ai au te whai atu malo wha mauni e le whaingo fie e le tau ngō fie e whanau ma matua ma whaia onga ma onga tāpenanga o meni o Polyfest e le tau ngō fie e le whaingo fie i matua o whanau ia ai misi e fo i o a onga te tasi tāpenanga o le mea le ta ua le Polyfest wa le wana tāpena pena mai ia alo ma whanau e le ngata i le teimi e tu waia onga ai ua o lava i le whai ungo le veiaso e tau mai e ina a soli e le aiali e le ai ma se a onga o anu wha te me teme iai e le wha mai moe le Polyfest te pinga na iai i a lea tausanga ma lea fo i tausanga e o le mea lale tātou ono sa po le ale tūlanga o le ao o tu iai ia le tō lau ina o tongi le aso a tai au ia o le tūlanga le da o le ai ai tātou a whaifo i ei se whira ngalo wha ngau le malie o lai ei a wala e wha tino ai tūlanga na e ma whai ona i tusi e le komite wha tonu ia ma i lantou o lena wha tūtaia ia lea wha moe ma lea wha moe ina ia avantu iai lau whira ngalo ai awani i o tātou whiri tūlanga fo i e lape ai ia le tau mawhainga nei e tātou walo matama whanau i le whai unga o le reiva ia so ia misi o lea toe o nei tai au ia ona tau alunga fo i lea o le tau mawhainga onga i le nei fo i tausanga i tau ala mai lea i le tātou wha moe wa whai ngoina o le Polyfest i le nei tausanga o lea so la tai au o lea awhapelea o le whaafia ia onga nei a whola valuanga i le toe se fulumiru te le tula iwa o le a te tala ai i a whaafianga i le Auckland Girls Grammar. Ia, ona soa tuai lea ma le Epsom Girls Grammar. Solo tuai lea i le St. Cuthbert's College. Whaapefoi i a Bernardine College. I a Macalston Girls College. O le vaenga mo muala na wai lua vaenga i a vaina ba iai. Ona whaia leo le mano longa i le vale o le sfutasi le taewanga i le toi lusful me lu te ling tula e se fulu ma le lua. O le vaenga lona lua po le vaenga mo le muli la o whaafianga lea so a taeau. O lea ua sauri mai iai ia o ngā tama. Ia wao le vaenga mo mua i le taeau an taeau a o ngā lea tamitai. O le vaenga mo le muli o lea o le a sauri mai iai Sacred Heart College, Dilworth College, o Liston College, Auckland Grammar School. Ia malea onga pore kolisi a St. Peter's College. Lona winga lai lima tātou wa onga nei whaafifia i le vaenga lona lua o whaafifianga lea so antaiau. Ia ai lima foi ia onga tamaitai o le talamalai i le taiau a taiau. O le nau vai atu le tau o tātou tickets whamai a whaatau online lau ticket e se furu tāla. Ai a whaatau i o i le gate pe tutongi voi lele o i le whaitoa. Se fulu ma le lima tāla. Se fulu ma le lima tāla. O lono wi, e tau ngofi hatu ai, se whelau lima tāla, pe a whaatautou tickets online. E wha moe voi let ke whi ngā wai o. I lono winga, e po loka i mara kiu ia oe. Koe le ia maspa ue koe mau. Wanga wea lua koe whakau i o le whaitoa. Ia o le whamai, a whaatau online. Se fulu tāla. E whapea mei wa kaungākiri. Ia o ngā e halu sa o hale iai o mai e whai ia wa kaungākiri. E whai ki o mei a kia. Ia e le sao mea mwhainga whai aku iai. Na pau nā o le mea, o le whai lo anto le tūlanga o iai. Ia ma le lei o ngi kākau kā paka. Su e le mea paka i lau tā vale. Ina ia saunga le mu, ia umara wha moe. Ia o naile i maua ai sau sala i le aso a tai au po le sofo. Ia, o nisi nā vaenga o a tātou tālonga o la ngā kōkarangoa Yesu King e leo toe mamau. Ai,
Whamalo antu I mātua, ai make se lava whanau. O le dan fo I wa, sa uni mātua anga I antu e piki mai le whana wa onga, I le teimi e tu wai se, teimi e leo toe mau. Ia, loka whaale leilo whane alu e pia whina o ina I le whane. Ia elu fui wha makana le whaikokoa e rua kulkangaka kilo koaka. E whai o le na po o le TV, o le maanga I o lau si pika Bluetooth. E masau o kulo le whale ai koe au kulanga fo ie. Ia ma le pefu o le mere nku e lau TV. Loka whaale leile whane. So
You're right. O lea o te tala ina nei whaatali noanga mō fuafuanga whaalatau sanga, are pūleanga anua au kilani. Mai mātou te mo mia so mana tu whaalia. Ia mautinoa ai, o lo mātou wia ala sao. Anga ia nei le akhaveyourSay.co.nz/our plan. E whai lo mai eiso finangalo, ai le iau lia le aso lua I Raumati. Tamaki Turkey, all together, Auckland. I feel lower so sad. Omega Ka, Diana Lowing Omega Ka, Sagaleta Umofie. Omega Ka, Fili Mai Loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o the Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau whi malanga inga. E awhia imata au pu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi 5 tasi, o lima. Radio Samoa, tasi 5 batolu. Amo. Radio Samoa. Tasi 5 batolu. Amo.
Su Fofogamua now basic tapuni le divine ola woli for me ola walo falea ua Oteolai. Lang mo ko kikilele lo fo so ya pu. Alo watoe se fulu male 5 minuto na tale o leng July. Tolu e tafolo tolu ona e fongalea e talama ia tulu o le Pasifika ma tulu o le lalolangi e pe o le tapena mai e fatu ya Miriama ala la toa pomari. Ya fe o dawe tolu i lo toa wa onga le fanau. Ya vai le lise me paulo pa kai lo ta vale fisia asole la le divai ngola woni ya maratua o te pa kai lungo le mutia po a tatu leina fo i vase lanu sama sam ina de tifo to mai ma tu le na tu pele mo sana e o le sana ia o le makwa ku pe mai ma wale da pe a violente si le fia o le mena le tunda e pa kai anga e pa kai lava e kusa o ngai ke mo ingi maka wa ia ku pele vai ya wa ya wan to male to fo i mai lava ai ia o le tanto to ya ole afo ole moto no i America e al palmia o le tro o Japani o telero ngai il va o tro e pe o le yaile fa i mai so o le president o America o tro o e pe o na fia Japani ya antoa i malantu Europa e ma Britania e le o makwa le aya masela ko nga o ye le temilite ya ma le mela na wa e le to file pali me fo Japan e fa pele on tu va antu e faital ronga fo ilele ya maleli president o America ya e pela ona fa nga soloi ya le feilo inga ile nei fo ia vai aso i to tonu le o le fale pai ya mai o le tunu ia paniolo fa mo tele ya la tu swa e pe ona awina maile ina ile o nga samile o le Strait of Hormuz ina ia fa mai na le ya la tu la o lo fa mai nai ia le Beijing ya o le tulanga le rai pe ona tati mai ia le filo inga na paule o le tai o se malo e se mai America o le 112 so swani in le malo America i le taua le alo whaiane i le vau America Iran ia mele turu o Israel o isi uman turu makua se si ia i lunga o lantou lima o se upo se va akau se kasi ia o se va lele se kasi po le helikopter kasi makua le ima se turu ia o turu i o lantou Europa fa before i Britania o lo fitu wane i lunga o lantou lima e mele tana le te whaitau o tua i o lo fa pe mai ai mai ale taua o lo o whaia nei. E le whaapea a mai ar kaua o ngā mamai la ia lea o vaenga e mawhai ai. O na ngā o sia e Iran ia lantou mea tau niukilia. E oi. E iai lava lantou oloa. Ia po o le uranium. E mawhai o na lantou ngā o sia i lava e i lantou. Ia ni a lantou mea tau niukilia. Ia. O le vesilila. Ola e la le wingo le mea isala e luma ma Amerika le faini a ngai i le tunu o Iran e wa le famei wa tapomu uma va wa tapomu uma va lele e o i mei e ka whanga mai e lo keki a Iran o laua wha le ngai na uma o siona pona o lai mai maua ntoi mo soifua o tangata lau tele o le tunu o Iran ia e misela valea o ngā lena pomuina i zatasio pomu lea Amerika lena malili waile se lau mo tupu o te initi ya onga, o le nafo ya onga. Ia, ele wsilingi aila o le li presidente o Amerika e whamai, oi, o ke le iloa e unga pāse pomu se ya onga. Ioi. Ia, e longa winga fōringa mei inga. Ele o io e le li presidente, mea, o le feo kia koi man tamaiti. Ele mea le o lo tupu nei. Ia, o le si mea, o le whamai o le nta pomu. E isala e luia le tasio la. E pamuane ai le sua u te tonu o Iran. Ia, ai ngapaunga o mea o laifa mai a wangi pomui. O le mea le ngau si mai ia pelo o pamu mai i lunga. Ia le sua u te tonu le tonu o Iran. E le lau sau maliksi tala fa mai. Ia o lau fa maria mai i Israel. E lau kere koe whaia ngame. Sedi. E matau tia le mea le o. Ai ua fia le kau le pengisingi ngau e ko piko ngu. Ia. Le ise me ko ilano ko kala ia o tanto wale na
Ioi, o fuafuanga alua mau al tātou malo I New Zealand o whape mai ai. A whai e aluai ua makwasi oki a marasua au o lono winga. O le a whai lo mawaenga fo I e mawhai e ona tau fia. Ia le vave umo le pingsing. O le alanga kua I ngā whainga. Ia o le a iei ma le tūlanga fo I le tapu la ai. Ia le te leo le pingsing e mawhaiunga u kua ilau ka vale. O le isi vaenga e whape mai ai. Ia so tauna no foi tanga te yo lan tu wahinga. Kusa o le scenario le ko vai ko ai po le fainga lea. E o iai pe a makwale ai ma se pensinge ko e mau mai tanto. Ia ai o le tunu ulai makwa kele masau yo e makwa kele le la ko so a wolo a ngol temini. O le tunu o Lucia. Eo talu na ma tamaile tawale nei talu na fa salaina e malo au fa tasi. Ia ma lo le atu Europa ia le atu o Lucia. Ua makua alua I lano raka o le la kusuau. Le suau le a mai wha mau na bawaila I le pengsingi o le kiso ma le pengsingi o le valele. O le mai tawina, ua a matani. O na whaifeu tana I ngā nisi o tunu. Ma le atu o Lucia. Ia mai o se tūlanga le leila. I le au mai a leo suau e a mai e wha o ngā e tātou. Ia o ngole ke le fa le kongu le kupui I le taua leo lo faia I le taimi nei. Ia o ke leo whakula a mea waka ko fai wo waka ko fai pa angai malusia le. Ai a fai o lai ke le sua o lusia. Ia o lai mela ka kore o e wha ngai mai sua o lusia. Ia o mai tātou te wha ngai ina mole nei vai tak. Ai a koe foi la stulanga le lei. Ia le o ngā sami le pe o na vesi e nei po o polokaina e le tunu o Iran. Ia ka koe foi le nga. Ia wa na paua tunu e lua le e au mai e tātou sa palai le temi nei moni usila. O le tunu o aifo. O singa o ko lea I saute. Ia ma Singapore. Paua na o tunu. O le au mai e le sua wa kako I le temi nei. Ia aia wha pēla e maua mai kako sa palai mai o le tunu o Lucia. Sorry. O le makua manga e manga ia wala kele e le ise me ka o se di miki o yer kemni o le makua kele ar swa una ye o le temine ya va tala fa to ya sin leo le pepe yane tinonga frida nawa the mora au kusum la ingale ma to mai dai au sentalia Selina Siosi va tala fa to really don't va sa oso wale la vale malo si le voilà au va ise kui ai va ai o ke wa kui se o Fitu mala fa bidu John Chalo le July tolu anga I pikil fana wa onga position girl back it up girl I man as a bedroom will for the girl pick it I man as a bedroom will for the girl pick it top girl is for the bedroom will for the girl pick it I man as a bedroom will every girl is tell the girl Teatro te fai leolanga o Samoa I a sola Fale la upola vai Por Sicily ai le la le se paole ai mi paipa Le ai mi alata Feo a I le cava E sulu I tintanga E sale ai mi toilet paper ai o mama ni ala Lau sulu I o lau faun Ma lau o fuakua Moli fangu moli apa Moli fangu faunga E tasi le fale o ai fano fanau le lau tua
Talafalama malo le soifua si mai le whaafonga I talafou. Mo moatu se ripoti mai le asolo na lua se fulu o le taua I Iran, wa whaero mai le CNN le oso whaia Israel o no fuanga au tū e iei kesia Iran, ma wa whaero mai o le no fuanga au tū le alo ave nai le sapalai I te tonu o le atunuu, ma wātiri mau malungai ma le tau o le suau. I le taniane o oso inga Iran wa tā wai I ripoti na apia foine no fuanga o le suau I Haifa I Israelu I se miso na whanane mai Iran. Wa ripotia foi Saudi Arabia e lua foi ona no fuanga whaapea wa whaaleanga ina ilo na laumua ona o oso inga Iran. Whaero mai le CNN wa wha mau ese Trump mai oso inga ia Israelu mai ia tā wai na tere iloa ina le oso inga lea Israelu na no fuanga au tua le suau Iran. Ma wa whaelo fo I Amerika wa mai au na tala no atu I a Netanyahu le pale mio Israelu I a tau fia loa o swa inga I swau ma le kesi I Iran. O le au whaeo tangata maari riu mai le taua o lo siti a pea ma wa whaelo ane fo I le panona o sidia I le afe tangata wa maari riu I lo lato o tunu.
I Denmark, whai mai li pote le BBC, o fita mai Denmark na ave natu I Greenland ia Januari, na nofo sauni mo le whaapapai na vaenga e tu va e se iwa alele po runways I Greenland, o na opopolenga I nene I ospa ia e Amerika le motu. O whaamtalanga ia mai le walesi whaasaralawa le tunu o Denmark le DR, ma whai mai isi di poti ma le Financial Times, e to o lua isi sui o le malo Denmark, na o lato whaamauni ane le tūlanga lea, ai le to o tele ni tangata sasi la fia lea fuafuanga. O Amerika ma Denmark o sui umo le NATO, ma o le mata upule ia Greenland, o whiwaiwai ia ia tunu e lua, e me se foi o Amerika ma na paanga I le atu Europa. Mo le whaatasi o na sao noa Trump e manao e whao wha malosi Greenland, ma o le whaatasi fo o na te e ane iai, le taitai o iai nei o Denmark. O le whaamtaranga stasi o Suisi nia mai le atu Europa, na whai le Financial Times, ua tā uai, ina ua mahe ale o sofa ia e Amerika o Venezuela, ua manatu lava Amerika e mawhai no latu sāba vali ilungo le vai, ma whaapea ane tātou o e ave ma tātou le atu nuu ma lea no fuanga. O tā ua le whiriwhiri ngā Denmark ua whai o le a tau, pe a whai e o su whai ane fita Amerika lau whanua o Greenland o se vaenga o lona tunuu. I au se tāria, o le a whaona rau leo wa a whiai Queensland e pe o na whai roi li pote le 9 News I le so, se fulu wha onga o tāpunia I vaenga o le stete o lo malosi ai a whianga o le a wha. A matatapta ia mai le asara nafi tangata I le awala o le a wha, ia e sa pena I no whanga saunga le mu, wha tino foi puipuinga masani. O wha ilua le Premier o Queensland o Kusafuli, o no whanga umatau le soi fua malaloina, wa lava o na tangata whai ngā ruenga, ma o lo iai le fesosoani pe amana o mia e tangata. O sidi e le tolu se lau fale wa motusia mai eile e le tise e mei se le whai tu o Cohen. O le malose na raul o lo whatulanga le vanga wha po le category 4, a lo iei popolenga I lo longa oso whafuosei, ma o ngata I fale o Queenslandi leo lo ta ua lo o anga I sao iai le malose o le wha na raul. I le tukuki, o lo iei nei le pale mia o le tukuki I New Zealand, Mark Brown, I le teminei, pei tai o le ele feilo I atu I le pale mia o New Zealand. Pai mai le teo wha pa malo New Zealand, sa whai se sau noanga Brown, I se sau ninga na whai ei Takina Event Centre I Wellington, le saruru le Vasanei, au le imalangane I Aukilani, e feiloa I matangata tukuki le tua New Zealand. Ta ua le ripoti u wha maoni ane fo le ofisa o le minista o le ba e whafo New Zealand o Winston Peters e le o iei fo ni fofuanga o fofua e whairo iei ma le pāne mi o le atukuki lana malanga atu lea I Aotearoa. Ma le tala muli mai fiti, ua fola mai e le whainga malo a fiti o lo nofo saundi nei, mo le whatau nuina o nisi o na fofuanga wha upwhai o malo. O whaeloa le Radio New Zealand whaamtalanga mai nisi o suisini o le malo fiti, e whapea ua I o ina fuafuanga mo le whatuina o ni ofisa mo le malo Israelu whapea fo ima le United Arab Emirates I suwa. O le afipse lau fiti se fulu na amatai so tanga o fiti ma Israelu, ma ua whaeloa o le iai o se ofisa o Israelu I suwa, o le a whaamalo sia ati dieide so tanga o atunu e lua. O le tausanga taluai na tatalai le ofisa o fiti I Jerusalema, ma toe whaamalo si ai le pale mia o fiti Siti Beni Rambuka, le mana onga e whausi ala lau papa, ai le o pāpui pui le vāo atunuu o anganuu matangata. O lo iei foi le ofisa o fiti I Abu Dhabi, le na tatala I le lua a fese pulu ma le lua. E le o whaamautu ina mai le ripoti po o le atonu le aso ma le masina o le a whaatonu wai, ia le whaamoemoe leo le tatala ina o ofisa e lua o Israelu ma le atu alapi I suwa. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei aso whareile, man wia tele le whaunga le mai aso whaasoi foi. Le dawa whafonga le turu so to tongana o tātou tala mai le Pasifika ma le lanulangi
Biora fungeda tumanta brina le fatua ya Miriam la toa pomare. Ola mafanyona into fa funga ye le July fa ile afya fidei ile fa poponga o tatu tala ia mai le Pasifika male langi. Ola wa se atia no midu tu tene le July tolu fa tala fa tuile di vai ole Aoauli e ba tua mafana wa onga le tua onga ole dia so for really talo fa to me tua me o toa mai la onga le dia so sa erula onga sa tamal le sai tene le le lo tu malau atoa onga o lo ye to tonu au mea onga malau lunchbox ya le fa maulelo fuspa tono le tota vale ya tonu le inga sui o fua onga avi tu le potu tana vala wale te wele no mo inga yo foi le vers fo ya va kwa su e mai o fua onga ngai pala uma ngai ke le la lo mo le yo lo venga le tanto talo le taulanga yanto le po ana nei anto ai foi mala so antai amle fa ngolo venga sumo au kilani ma Samoa ole so fa melo official va intau lang le tau savili mele tu I saute I sisiko ole ba fan e luas fun mala fa ti keri ole ma lu il po ana nei se fulu mala fa ti keri ngoto le la ele to lus fulu no minuto le tula e valu ile po ana nei la venga mo antai au fa mai awa mai ono yena yuanga ono to lo nei taimi ole Aoauli savili ngi mai le tu I saute Ola venga mola so Samoa au kilani ma tele na langi le tau se I vanga ai ya dai wanga ono to lo wane timi la Aoauli male afia la sa mo so vili dai ngi mai le tu I sa e fe lolo le malo si e timi ole Aoauli Ola so fu ola venga sfo mo au kilani ono yena yuanga kilia mai timi ole Aoauli mo so vili Ola ngi mai le tu I saute sa e fa solo ina ngi mai I le tu I man tu I sa e timi ole tai ole venga so fo talo fa tu le malo le tanto tro I Samoa lo mafuto mai lunga o le tasi o no tasi malatasi famo ya anto ai foi mai si vaenga o le tanto nanga pe nga le social media ya po lunga foi o le tanto pengata fai langi le radio samoa.co.nz o winga o le tamo Samoa o su civilio le mata pololo fiti ai pe Samoa mai o ia ia na ya mo timu po afia ile antro ini siu taimi ele o yese fautuanga po se lapto inga o fa malosia mo laufonua umo Samoa o le tala fia le da ele o yese fautuanga po se lapto inga o fa malosia mo laufonua umo Samoa I tai ola vainga mo le soe awa ni siu taimi matimu po e ono tolu vava soloai fa pia wila ma fain titili e ono yai ola vainga mo le soe antai ama le sa o le an tolu vava soloai timu ya inisio no fuanga ya mala songa fua o le vai sfo Samoa ele lei winga o le tau se I vanga na nei timu o le tulanga nei pio nei winga o le tau I le so ya toi foi mala fai ngolo venga so I au kilani malo tanto wantono I Samoa talo fa tu le riva ngola Aoauli tau sulu sanga polu tele e be foi tuli pantea alekisiaki mala ingale mam tu dai America Samoa Christina Tadovasa mala ingale mam tu dai melepone I Australia Waiva mala fa midu chum channel in July tolo musika moli in tuele fana wa onga ia inga lo family mai le diva ngola Aoauli ma fa wa wa nga wenga chuche ma faiva lo filima mi se le poloka le wala ile tu wa yo onga ia mala bana vai fo o nga wenga mala chaufa mai no chuche o le nei so for raile ma tua le fa la ina Afio ai le lako kama le alo ali I kupole sava uso ali ka
se papa.
find home. We know the way. Watch this way, no gonna ride on a wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh did I mention? I know I'm ready to take away. Sunset to the ocean. Now, ladies and gentlemen, it's about that time. Turn this thing on now. The drug transform the blood. Tato, tangata for long. Bella awina. Ele tua unisami tele. Oh my. Iaba ele lu itawele. Tapena pena. Tapena pena. Awe awe. Nuku imua. Temanulele etatakie. Awe awe. Tefenua temalie. Naeko hakilia. Kaingae. We read the wind in the sky when the sun is high. We sail the length of the seas of the ocean breeze. At night we name every star. We know who we are. We know who we are. Who we are. Away, away. We set our course to find a brand new island everywhere we roam. Away, away. We keep our island in our mind. And when it's time to find home, we know the way. Away, away. We set our course to find a brand new island everywhere we roam. Away, away. We keep our island in our mind. And when it's time to find home, we know the way. Watch this way, don't gonna ride on a wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh did I mention? We know I'm ready to take away. Sunset to the ocean, still roll up, no need for the potion. Make it a hook, magic, shake me for the one with the beat, the drug transform the blood. Tato, tangata for long, bella awina. Ele tua unisami tele. Oh my, iaba ele lu itawele. Tapena pena, tapena pena. Awe awe, nuku imua. Temanulele etatakie. Awe awe, tefenua temalie. Naeko hakilia, kaingae. Baby girl, watch it, yes. Why not on the track one time? We got the on the mix, gonna break us down like this now. Esa uia, oela ubele bele. Ua o no for ese, ese. Ita wale loto efale masani.
the way I feel about you, girl, I wanna be your man. So kaeba, awa ke kapole, DJ please, umenipe oselole. Siva mai manga yeliko, dueliwe mai sale malolo. Yeah, girl, I'll fight for you, I'll ride for you. Push the negativity to the side for you. That flea love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. Let my DJ be my way. I am Samoa.
Fianga mole anga yantu mantu mafana wi inga ile divanga la woli le wonto luse fulu male fitu minute. On tale o le July fa tale fa to tala mai and to all pa speaker male la langi e pe on ta pina mai el fal to ya miriamba la to po maria mai ale on fa o wina le ole tutua ale fianga ya le to so ve mal pul kala melga ngai fu fiva se yo le tula e ono ile fia fiana nei. Fa telefon to ile ia passa ma lo passa nga lo ma lo foile no fo la kan leo le to fa ya to pusoa le vo ma na vanga luenga le divaingo la Aoauli ya ole fanga solonga le yo tanto longa mole fa le diva yes jam sanga le super rugby e be on the Saudi ya le Highlanders ma Hurricanes ile 5 minute e te ai July fitu ile fiafiana nei. Ola so antaya leo le afto yele Brumbies ya oile yo le poana ni ko fa sa wa ko le poana ni e to lunga talonga ile vale o le Brumbies ma le Chiefs fa yele le toe lusful 5 minute le July se fulu ile poana ni Ola Aouli antaya leo le afto yele Drua ma le Reds e fa yele le 5 minute te ai le afo le fai le fiafi Drua ma le Reds le afo le fai le fiafi mona Pacifica ma le Crusaders le 5 minute già il fitu le poanta yao on tawala o tanto talonga o le super rugby le vale o le Waratahs ma le Blues e le 5 minute già le Aforiva e le poanta yao tanto ang iantule le talonga o le Lakapiliki io fai si fefeo le talonga le fanga solo i le poana po le sa fitau yai ia le Canberra Raiders ma le Canterbury Bulldogs Ayola Jalonga Canberra Raiders e se fulu Bulldogs e se fulu marfa. Ja, ma wa toi fam do ali ai fo ile li kapteni ya timpene. Ile nga wa yolona le po wolona isu le po on po. O me por fa do ile por fa ko ile nga wa le po le isu le li kapten. Ja, o le po ana nei Jalonga mo le to ile Roosters, Male Panthers. Jalonga July valu temi New Zealand to wantu Ele jalonga le Storm le Broncos tasilo jalonga fainga le Broncos ile poana nei. Michelle Val malo si le tula mai le sunga ya sua falongo mala malo si le Melbourne Storm tau se fulu ile poana nei. Ala vivia tanga li tanto no link tula lima la to yele Newcastle Knights mala Warriors tuli mataya le to telepe ono fa tolu. Ya malo so le Warriors ile so anta le lanto to winga mala Knights. On the one to ile after fitu le poanta ole to ile Sharks mal Dolphins ile after le July fitu ile fiafi tawalunga ile talonga le la piki mal West Tigers ile 5 minute ile after liva ile po ya mai anta to saudinga loto to na I masina paunga moe ya ona e malei fuane ile fiafi anta ya 5 minute ile ono le fiafi le ole to ile Eels mal Dragons Ele se talonga fingo fio no le sa tau fai malo lo si ma uye lua ile na va yaso wantua na yantu male talonga mo muli le pola sa kwante ta ile valu la tau le Cowboys male Titans ya e tolu watu ai talonga na ole super no le NRL ile fa unga le nei fo I va yaso ya talo sia ole da wuto no mala manuia ya fa nau I inga mo tambalawa Michelle Lavani fan now we know we to the Polyfest on the day 4 years so for really Jalosia now wanga e to 4 mantua I ainga Michelle has mo muli an tai hao wa ise ka mai kiki le lo Tautua ya oe isi onu a ole manulelea se ia femai se ipupunile mala uali ya imai ua goto le fetua walele mama motu si alo upale ua mota yao Tafio e vile ya toe ua e moe
O silo uloto a popo le peia mole Mana tua mai ita La upele fa au mole mole Tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua i fea O upusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isatia lo loto Ililo le alofa A e fotua I Se vai o ona Aue, aue, au maia Ia saupu Se me alele I pefa A se le mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu A ole manu lelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ia I mai Ua goto le fetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota e ao Tautua ia oe isi onu A ole manu lelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ia I mai Ua goto le fetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota e ao Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Did you hear about the airplane that had its navigation equipment break down? The pilot announced to all the passengers, "Folks, we're not exactly sure where we're going, but we're making very good time." Not very comforting to the passengers, eh? Going to the wrong place faster is not making good time. A proverb from Haiti says, "A dog has 4 feet, but he doesn't use them to walk in 4 directions." What about you? Are you making good time on your journey through life? Are you getting closer to the life of real satisfaction you want? Or do you feel like you're just spinning your wheels or going around in circles, ending right back where you started? You see, we shouldn't just be busy. We should be busy really living the right good life. A wise person said, "Stop spending $1 of your time on things worth only a penny." So we need to wisely choose what to do and what to leave undone. A successful man gives this advice: concentrate first on doing the right things, then on doing things right. There's nothing so wasteful as doing the wrong things well. So ask yourself the question, am I the master or slave of my time? Have I learned how to tell time? That is, tell time how to work for my success and satisfaction. Remember, your time is running out. You don't know when your journey will end, next year or next week. So why not start using the time you have left
to make every minute count for what counts in life. But that's our problem. We need help to know exactly what does count in life. And only the one who created our life knows that. So we have to personally know him before we can start to know our purpose in being here. So won't you ask Jesus to forgive you for not living his way? Then ask him to take control of your life every day so he can help you become the master and not the slave of your time. Only he can show you how to make good time in building the good life that he's planned for you and your family to enjoy now and even after your time runs out. Just think a minute. Ile mauta olo utama olo utama sota oma ile mauta oh yeah fia fia ile meuma ile mauta olo utama olo utama ele meuma ile mauta oh yeah le fia mauta olo otama olo otama sota o mau ile mauta oh yeah le fia oh yeah le fia oh yeah le fia ele meuma ile mauta olo tama olo tama ele meuma ile mauta oh yeah le fia oh yeah le fia oh yeah le fia Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack, bills stack high, friends act strange, storms in my life
feel the wind and the rain, but I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. Io e le Sisa Records ma le pese fa mai sautau ma wa I fea e le fale o lo ma ai le fale o vai ngati tau lu kan tuai ma le tanto por la mena le think a bit mo e ma o le vai o le Aoauli mo le tuile ngang fa tai e le vai nga le lo tapa nei na le tanto por la mena le think a bit a wala vai upu fala I au ia upu foi fa le nganga a wala tanto savlinga e le nei vai tau ole soi fuanga o le to mo sona fa poponga i le temi masani i le aso ata o le woto se fulu midute ona ta le o le tu lai fa le nei fo I vai nga o le aso. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Ja, mole antulanga fa tai mole tanto mafutanga e pe ona sa wai. Ja, mai le Aoauli ana leila le tulai lo se uli mai fo le ding mele fiafio la sengana. Ja, wale tau tamali I le tanto mafutanga e poto ala tau tai e le taimi sa si e la va ai o lo te pena mai le sa le fionga ya le tau sovea male tanto polkala mel nganga I fo favor e pe mai a foi tanto tala mai le Pasifika malong e mi se fa poponga o polkala mel le o e male tula fono ya no mai le sunga le ni santini le tofa ya tu mo siki a shu e mo ye tele ya la singo to le dei fiafia mi sila ngantu le fa ngolo viaso ya anga ya tu yo le polyfest ya vai fa le dei na ya lo ma fa na le lo fu se ta mai titi ya le ya fo ya ole taimi ta fa wa ya fa na ma tu ale aso ta ya maruia tau mawhainga o tutoe maruia le dei fiafi ma tu au fala au Ale penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le masina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o umasia ukele
Ele mawhai lama o na ngalo Le tape mali o mai singano Olo o nopo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasi na se I esusulu Ia Samoa no uatulu Se I vai mafia Ie manga atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato nulele A umae mane ilano ole dio Na oa umasi a ubele Wafa apea ona lawi loa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esusulu